Gusle gude vodovni vrimena, jer su one stara uspomena. Opjevaše mnoge u mom rodu, duh slobode budiše narodu. Uz vas guslari u strune vaše opjevaje vojvode i paše. Pjesmu pjevam što je od istine, 90. bilo godine. Dođe li to i sa njim vrućina, kada odmor potreban je svima. Naše lipe i sređene plaže zapadnjaci na sve strane traže. Sve od Istre pa do Dubrovnika, turistička bješe prava slika. Al ti vrućih kolovoskih dana Vuknim bješe s Otona poslana. U četničkom poznatom obliku da napravi meteži paniku. Spremali su oni još i prije rušilačke razne scenarije. Na području Dalmacije cijele razne mreže svuda su se plele. 8. mjesec 17. dana, točno vikend bio je pred nama. Objaviše telefonske žice na sve one službene stanice. Ne svak čuje i neka svak znade, oko Knina svud su barikade. Zatvorene sve su glavne ceste, istog dana prije urešeste. Na cestama svuda su balvani, još traktori, stari kamioni. A oko njih oružane straže sa kokardom Mihajlovi draže. Miniraše kamene litice, još tračnice naše željeznice. Naša mlada u Zagrebu vlada, ne zna šta će učiniti sada. Franjo
Tuđman poslao poruku hrvatskome cijelome puku. Smirite se na te izazove, to su Pečat Raškovića i ove. I njegovi najbliži prvaka, što nose 4 ista znaka. Kad to čuše stranci na Jadranu, naše ceste u kakvom su stanju. Napuštaju plaže i hotele na području Dalmacije cijele. Svatko kući želi doći što prije, godišnji se napušta ranije. Pa se misle kuda li će sada sa otoka Brodska metež vlada. Zubar Babić s ovim se ne miri, požar rata još i dalje širi. Preko Knina, Petrinjevo, Brovca, Vrgin, Mosta, Glinje i Benkovca. Svud su tužne i tragične slike oko Knina, Banije i Like. Žarko sunce nad Hrvatskom stalo i na ovo sve je proplakalo. Ne čuje se ni čvrkuta ptica, svuda vidiš zamišljena lica. Dragi Bože, Gospode jedini, koji jesi gore na visini. Ti prepusti munjine kasine na sve one koji zločin čine. A pomozi ljude dobre voje koji sutra žele živit boje. Jer za vrime Mijata Ajduka nije bilo takvog pašaluka. Ko za vrime Milana Babića, odmetnika Šime Dubajića i šerifa Milana Martića. Govornika tog Petra Štikovca, Zečevića iz grada Benkovca.
Arkadijević njima se dopada, jer njihove interese brani, poručuje doće partizani. Ne sme Srbin nijedan da preda, doće vojska i uvesti reda. Upotrebit ćemo vojnu silu i po levom i po desnom krilu. Dok Mirković oštri svoje zube, Adžić čeka znak njihove trube. Mamula je u Beogradu teka, gdje ga brovet na Dedinju čeka. Ostavio stražare i vilu u Hrvatskoj na najljepšem dilu. Pred njima su zemljopisne karte, precrtane granice Hrvatske. Za stvaranje velike Srbije, što se moglo slutiti i prije. Milošević poganskoga soja, prihvaća se i on ljutog boja. Da Babiću pomogne luđaku, Dalmacija da bude u mraku. Tako isto srbijanska vlada Babiću se pridružila sada. Nitko ne zna, niti tko kazuje, šta se ovo sve u Kninu kuje. Ali pod kraj 91. prema nama srpske vojske vrve. Kao gadne ptice grabljivice udaraju svuda nemilice. Ruše, pale, zgarišta stvaraju i gradove sebi prisvajaju. Tako nisu radili Avari, nit Mongoli, a niti Tatari. Kao ovi šta nam danas rade, sredenici nebrijane brade. Hrvatska se na sve strane brani, napadaju svudje partizani. Od Osijeka pa do Dubrovnika, svud je tužna i stravična slika. I dok Mladić Dalmaciji priti da će brzo svuje zauzeti,
i Hrvate koji u njoj služe, da će stisnit u kolo na juže. I gradovim promijenit imena, sve u znaku svoga prezimena. A hrvatski vojnik kaže ovako, čuj mladiću, neće to biti tako. Ti to znadeš, srpski generale, četnici nam tvoji sela pale. Popališe kuće i pojate, odnesoše žito i jalate. Odvezoše aute, traktore, da li spremaš uskoro na more? Ali ne znaš da je more čistije, kad na njemu nema ciganije. Pozdravljate Šimac i Letica, Žanko, Luka, Jerlić i Viduka. Imaš poziv iz 126. Gašpar Ivan poziva te pješke. Da u Sinju popijete kavu i da sam ti pretvore u javu. A po Splitu svuda za te traže, voli to da ti imaš plaže. Da okupaš to nečisto tilo, da Bog da se tako ne rodilo. A i neće ovako bude Boga, zločinac i ti naroda moga. Svuda misliš Srbe naseliti, a Hrvate redom uništiti. Zato drniš vrli ka Kijevo, te potravlje satrići majko. Sve po tvome sad pripada Kninu, unaprijeđen, zato si u činu. I ta zvijezda na tvojoj paleti dovela te do ruba pameti. Ispod tvoje Ratko petokrake, mnoge naše zaplakaše majke. I dan danas plač se njihov čuje, za tvoj zločin šta u Kninu kuješ. Ali si se privario, gade, zločinac i svatko za te znade. Potjernica zastarila nije, pisana je u sred Dalmacije. Bićeš suđen za ratne zločine, nećeš stare doživit
i pobjeći na Kubu ili Kinu. Ostavit će za sobom grobnice, porušene kuće i tvornice. Na tisuće ubijenog puka, to je tvoja uradila ruka. I do Hrva Dalmacijom kreće, ova djela oprostiti neće. Neka ti je kolino prokleto, a đavlije što je tebi sveto. Moraš znati da kraj rata blizu, pa sam sebi pravi analizu. Ova pjesma sada je pri kraju, opjevana u cetinskom kraju. Istina je sve što u njoj piše, što je bilo nek ne bude više. Bog nek čuva državu priznatu u ovome